RSO re Bangladecór goórmente no maribóu. Ítarare ziyól no dibóu, bon no goríbou. Eçé duiyán wojá. Ek lombor wojá óiye de, RSO ttu ítara amodoni fa, Bangladecór goórmente amodoni fa. Ítara foicá de. Bangladecór zominot táibolla ítara foicá de. Ek lombor wojá. Dui lombor wojá óiye de, Bangladecór mazé RSO ziín asé híin ekzonó Ruáingga noó héçe. Beggún Bangladecór nationality faiya. Ítarar maa baf age Ruáingga accíl, fuain Bangladecót óiye, Bangladecót ónor zoriya ítara nationality faiyé, ítara RSO r mazé juain óiye, te Bangladecór goórmente saá de Arkanor mazé Mog goórment ók, Borma goórment ók, zibá muúntu soler, no ziyán muúntu zar, no ziyán soler, híyanottú amodoni gorón. Yíanottú amodoni Bangladecór goórmente hosúri no bazíle bella bóli mazóttu raikké de háre hoó faróne, RSO re. RSO, ín nam RSO de hín Bangladecór manúic. Hín Bangladecór nationality faiya. Buzón né? Étalla no mare de, étalla ziyól no de de, étalla kiccú no gore de. No, Kukulingga no dehón né, Kukulingga Bangladecór nationality ola de, íte Ruáingga leader. Aippa théng hára, aippa edinna morigiyói de théng báñgi táñgi, eçe búñ, main búñ tuñgi, hítattú yó nationality asé, hín Ruáingga, RSO r leader. Te ítarare edún hosúri gorédde noká dórer, ziyól kiyá no marer, goórmente noká dórer. Ín aippar fuain hoilé dóri de félar no né? E tufi aippar fuain hoilé dóri de félar no né? Kiyá ítara Bangladecítta de, hítarattú sibile ros gole de. ARSA hoddé íba héndilla no. Añára Bangladecór zominot kiyá añára ham goittám, añára to Ruáingga manúic, añára Ruáinggar zominot ham goijjúm de. RSO fúrai giyé goi, RSO agor manúic ziín accíl, ín bidecé bidecé ói giyé goi. E Nurus Salam madde Inussaiye maincóttu foicá tulíbolla bóli iínoré kontrol gorí raikké dé. Beci táile Allar kosóm gorí hoiddé RSO r komandar beci táile aníle 200, aníle 300. Yíattú bec noóibo. Héçe tuai feñçais tuáñra soógoi beggún Bangladecór nationality ola. Buzón né? Te eçe aró hone buijjé? E goru dil mamuddé buijjé. Kemot mazé gorur galat mazé kurbainnar goru giya, kurbainnar goru hoilé to sóab óibo. Hindur giya asé, Dewali asé de na, Hindur Dewalir mazé giya wa, Hindur foracil murtir mazé fulor sóra galat diyé de wa. Héndilla fulor sóra galat diyé abar de kemot mazé. Mani, RSO r murti iri. Híte zetekkal táke, etekkal kem cánti no táibo, kemor mazé kunakuni táibo. Ar bar mullukottu e lidar hoi hoi din zade thanki asé, Rezaiya asé, Selainga asé, Inucca asé, Nurusalaimma asé, buzón né? Toi ítara hodin zadiya, ítara zettókkal Bangladecór miri uri fare, ettókkal foijjonto Ruáingar duk Ruáingar kualottú no furaibó báiyain. E Ruáinga, e kutta lidar iín ontu dil maámmoidda. Mani Hindur giyari silor mutti ite. Iín zodi duniyaittú furai gele óito Ruáinga hoi no farom, cánti faile faittóre, Allar hókum, iín duniyaittú zetókkal no fura. Ítara Bangladecót zetókkal ítara rasta bon no gore, etókkal foijjonto Ruáinga cánti nai. Arekkán harguzari, ki oktor ekkán harguzari. Ziba kemor mazé Mastor Cújauddin accíl. Mastor Cújauddin tarar fara óilde ki oktor Zailla fara. Ki oktor Zailla fara, e Bar fara, Futahali, yián milaiyana 1200 zon táibo gór. Fattorkillattú Hawalongore, Pongamrongore, Yomonzire, Allezire, Ongdangore tuli diye, Mamra elakattú Nalafarare tuli diye. Hé, zamanar mazé ki oktor elakattú e Zailla fara yián tuli dibálla saiyé de, Zailla farar matá loi, mani doriya yián ful diya foijjé, e yiánor mosala baza diyana tarare tuli dibálla sail. E Mastor Cújauddinor baf Háji Korimuddin, íba ki manúic hoi fare né? Onora ekkefor maincé sinile siniba. Mani Momong Thing edde Soyidda Jombulla Boksa Bulaiya. Iín kiyór mazé mochúr? Boksing bulaiya, boksar mazé mochúr, Soyidda leggir mazé mochúr, Jombulla karatikor mochúr, Momong Thing karatikor mochúr, Abul Kalamma karatikor mochúr. Háji Korimuddin ó híba endilla kélar mahér, kélar mochúr. Manúic Pakistanor dhoóñr fathánor dóna táibo híbar ettór manúic. Buzón né? Híbaye farare uzor diba de juan fuain dola gorí. Farar moloica ókkolottu fotuwa loi. E motto farar matáttu tíyaiyé. Mog ailé, militari ailé, fulic ailé. Tutulo ekule de ekule, rastar ekule de ekule, suwari gas félai de félaiye. Kila gañri ene suwari gas mazottu fatar, iba farabi. Tar jan zaibi. Direct signboard lekí diye, ta iba farabi de ite zan zaibi. Mog ók, fulic ók, militari ók. Hén ettór mazé añáráre hosúri no dibo. Hén hoó lekí diye. Fara yián tuli di no farar. Ín goijjé hone? Mastor Cújauddinor bafe goijjé de. Mastor Cújauddinor bafe tíyai ene goijjé de. Bahadur morottu Allah taalaye foida goijjé. Allahu Akbar. E Mastor Cújauddin hoddé íba endilla manúicor fua. Ítar nam Momong Li. Bormar nam Momong Li, Musolman nam óilde Cújauddin. Íte bocé añárar cóñço. Íte fañs kelas foredde hé bosór añára ancto jomot fonná foríci. Te buzí faijjó de yián acá gorí, íba héndilla maincór fua. Háji Korimuddin. Nor fua. Te híbar zeça Mole Hilaluddin. Te buzí faijjó de yián acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te hátolla hoitó saidde, ó bazi ól, ettór ofisar ókkol. Aziya honó nizor decítta no, oinno decítta zon, mani, tourist giyé de hítattú dóndille, mani, kúzi yían hábelor, mani, zodi tuñí darai no tíyo hoilé tuáñre dhaháti gorí hába laibo. Buzón né? Dhaháti gorí hába laibo. Tara añára fuaindé hoitó, mani añár fuaindé ókkole hoóde, mani bek hoóde giya fenor foketot lois. Tarfor fún hoóde, fenor fisóttu foketot lois. Tañí hoóde yá añí sur no. Añáre Allaye banaiyé dé uggúa añí insán. Zodi añí hamaiyí dé foicár bútore zodi Allah razi no táke óile, Allah taala loi zaibi, sure loi gile loi zaibi, dhahate loi gile loi zaibi, añzi gile zaibi, kafere loi gile loi zaibi. Añí hamaiyí dé foicár bútore zodi Allaye zodi hók raikké dé óile, hone kiyé loi zai no faribó. Fisóttu no. Uçe félai eille dé Allaye sólibo. Otóba azi tui endilla ki manúic? Hé, hoó añáre fuañijja ókkole. Ó bolti farar Moloi Hácim tará ari. Te buzí faijjó de yían acá gorí. Bolti farar Moloi Hácim asé, Moloi Umar Abbas asé. Te taráre loi te Allah taala taráre loi dóra óile.